traino thanglai sukhulaina hingke belai kheno kirima sincha sikok mangkhok eba kheba jara nojor hamya rokke nasikmano o bwrwi rok hingke saichung porjonto thangnani tamahai wngwi thango omo haike no din sal phaike train bisingo kwbangmano gotna gotio train cholijago kathani o train jakatola o khlai eba kheba cholijak train ni simi ongkhorwi omo haike bo gotna gotiwi langma chonai bo tongo omo haino gotna goti kha train ni bisingo khoroksa bwrwi umor chakrajak bo bini bwsla engineer khlai tongo hinui seat no seklai bini bwsla engineer khlai tongo engineer khlai tongni yago jota twiwi abo kahaike khoroksa sikla slano domki rikha ani bwsla engineer khlai tongo engineer ni bumasi hinui domki rikha o borokno bihar ni kaisa train no general coach ni kaisa seat no segwi belai kheno arjago walaimung kotor wngwi thangkha tei o walaimung kokosimi tongrukliya walaimung amsuk jora thangwi sogui kaije o bwrwi chakrajuk bini yakungko kajak jotan tiklai porjonto o chwlano thapra rikha poila hingkake o chwla kokbai simi no wngwi tongmani o bwrwi bai thapra rwjagwi bo soijo khlai tongkha tei sibo domki rwo tei boni kokbai bo saksang no kotor haima tongjago bini bwsla engineer khlaio ang engineer khlainaini bumase jori no bo saimangkha hinkhe nung ses tamhorok tamrok hinui o chwlano domki rikha aboni yagulo kheno amsuksa khwnawi tei bini jota bai thapra rwjakmani yagulo bo soijo khlaimanliya tei sakno defense khlaiwi bo ajora hingkhe okra phano wngthon chakra phano wngthon aprike bo soimanliya tei yakti sakha o bwrwi no o viral video kaisa film ni trailer kahaise wngwi tongsio belai kheno nainai interesting kahai poila hingke o bwrwi no villain hinui swnam villain hai jemon gundagardi khlai rang rok sekmani aba keba seat rok sekmani haino amni yagulo kheno je hero tongnai main player bo hingkhe paithago sak soimanya yakti sawi paithago choba kotoro winner wngkha abo haise ma tongsio kaisa film ni trailer hai kok sama jora to joto thik no tongmani hinjagwi sajagwi jota bai porjonto bujagwi tongmani aboni yagulo kheno tei bo koklai o bwrwi hinui tongkha okra ni mote okra tongya khlaiwi bo tebo khuklai hinma bai o chwla aproke sak soimanjakya sakno control khlaimanliya aproke okra thon chakra thon bo paithago yakti sawi paikha hinkhe norok obo kahaini bisingo o chwlani desaya eba kheba o bwrwini desaya sabini chaya comment section no thangwi comment khlai salai di tini bigwi amsukno शक्ल जब बात करिए देखिए मेरी शक्ल और देख मेरी बेटी की शक्ल तेरे पैर धो तेरे पैर पे ज्यादा सुंदर है चंदर